Rebusan air jahe dicampur garam mengobati batuk secara alami. Jahe bekerja dengan menghambat kontraksi saluran napas. Ini akan membantu merangsang sekresi lendir, sehingga mengobati batuk kering. Jahe juga mengandung antioksidan yang membantu membersihkan racun dari tenggorokan dan saluran pernapasan, sehingga menyingkirkan batuk. Kehadiran gingerol, yaitu senyawa antiinflamasi pada jahe, juga membantu meningkatkan kekebalan. Jahe juga menekan reaksi alergi pada saluran pernapasan. Menambahkan garam ke jahe meningkatkan potensi obat tradisional ini dalam mengeluarkan lendir dari tenggorokan dan mencegah pertumbuhan bakteri. Meskipun mengunyah jahe dengan garam adalah cara terbaik untuk mengobati batuk, tidak semua orang bisa melakukan cara itu, sehingga bisa memilih untuk minum rebusan air jahe. Jahe dan garam. Pertama, mengupas sepotong jahe segar dan taburi garam di atasnya. Sekarang, mengunyahnya dan menelannya ketika sudah lembut. Hati-hati, jahe terasa pedas yang membuatnya sulit untuk dikunyah. Untuk menghilangkan rasa pedas setelahnya, Anda bisa mengonsumsi madu. Rebusan jahe. Cara lain untuk menuai keuntungan jahe adalah minum segelas rebusan air jahe. Anda perlu merebus segelas air sampai mendidih, tambahkan beberapa potongan jahe dan garam. Saring rebusan air jahe yang telah dicampur garam tersebut, lalu minum ketika telah hangat. Semoga bermanfaat.